Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Диналъул вацал ва яцал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Бокьун буго баян гьабизе букӀине нолъкъасе, аракъасе нилъер росулъ ккараб кӀудияб балагь къварилъиялъул. Иццил-хӀажиясул лъималазул, Къурбан-хӀажиясулги Илясилги полностью минаби рухӀана. Гьеб минабазда жаниб гӀумру гьабулеб букӀана гьезул анлъго хозяйство. Аллагьас нилъ цӀунаги, диналъул вацал, гьединаб балагь къварилъиялдасан. Гьелда бан, диналъул вацал ва яцал, бокьун буго гьел чагӀазе нилъеца кӀвараб кумек гьабизе букӀине. Квералдалъун букӀа, хӀалтӀиялдалъун букӀа, гъурщидалъун букӀа. Дица гьанив жаниб рехулеб буго Къурбан-хӀажиясул васасул номер телефоналъул, гьеб номер хурхун буго картаялда. Жиндир рес бугев чияс гьеб картаялде гьел чагӀазе кумек гьабизе букӀине, гьеб Къурбан-хӀажиясул васасул картаялде гӀарац реханани бокьила. Гьединго картаялде рехулев гьечӀев чияс росулъ бугев Зирар Лабазан ХӀасанил ГӀабдулал васасухъе кьезеги бегьула. Гьев Лабазанги гьезул вацгӀал вуго, гьебмехалъ гьеб картаги Къурбан-хӀажиясул васасул буго. РачӀа нилъеца, диналъул вацал ва яцал, нилъеда кӀвараб кумек гьел росулъ ругел гьел гӀадамазе гьабизе, гьезул анлъго чияс жаниб гӀумру гьабулеб мина бухӀана гьезул, кодоб босизе жо щибниги хутӀичӀо. КӀварав чияс жакъа, метер, жинда бажарараб кверзул хӀалтӀи гьабизе ресги буго гьениб. Къед гьабулеб батананиги, тӀаса цӀул ракь батӀа гьабулеб батананиги, гьел чагӀазе кӀвараб кумек гьабилан ракӀалде ккарав чиясе гьеб кумек гьабизе ресги буго. Гьединго нилъеца районалда бугеб «Инсан» фондалъ цоги-цоги кумек гьабулел чагӀазеги гьел чагӀазе кумек гьабе абун, гьездаги ахӀи бала, гьарила, рачӀа нилъеца, диналъул вацал, нилъеда бажарараб жо гьабун, гьал чагӀазе кумек гьабизе букӀине. Нужехъе щвараб гьаб номерги, гьаб минаялъе лъугьун бугеб гьаб суратги цебеса цебе, гьаб дир ахӀиги группабазде реханани бокьина, диналъул вацал, нужецаги лъазеги букӀине. Я Рабби, БетӀергьан Аллагь, гьадинаб къварилъиялдасан цӀунаги нилъ БетӀергьанас. Бихьугеги бусурбанасдаги капурасдаги лъиданиги гьадинаб балагь къварилъи. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.